Akĩaria arĩ mwena wa Makĩma gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Mbeere South, MCA Nzangi augĩte kwĩna gĩkundi kĩthondeketwe kĩraĩta Mwea Settlement Scheme Beneficiaries, na kĩrĩa kĩrauga nĩ kĩnogete gweterera mĩgũnda manengerwe taito, na kĩrĩa magwĩka nĩ gũka mĩgũnda ĩno. Ka group ka WhatsApp kaseũvye keĩtwa Mwea Settlement Scheme Beneficiaries. Na wũmbano wa mwĩso ũla manoombanĩte, ndyĩsĩ kana manaesie ũmbana kana mainaũmbana, manaĩle ũmbana matukũ 10 na yu ka WhatsApp-nĩ kau, kalika tũsũni mũndũ twakwa twingĩ. O kĩla kĩandĩkwa vau ngekwata, nganengwa. Nakwa nanengwa, nakwa nganenga silikalĩ yonthe vala yĩĩ, mpaka ngavana. Na mea syoo nĩmanoie nĩ kweteela mĩũnda manengiwe taito kũũ, na yu nĩmekwĩthĩete. O na makanengane matukũ, measya makooka matukũ 26, mwai ũũ wa kenda. Na financiers moo ndiwetea vaa ngawete ĩvinda yĩanĩĩa, nĩtĩmesĩ. Metĩkĩle o kũmĩĩsyo vala maĩ. Na ndũkakengwe ĩ mũndũ ũke ũlua nduuthĩ mũsyĩ kwa mũndũ. Kavinda rwa kau Nzangi nĩũkũmithĩtye kĩkundi gĩkĩ na njĩra nene, akiuga mĩgũnda ĩno ĩna ene gũkũ, akiuga andũ ma Makĩma marenda thayũ no atĩ ti mbara na ngusanio iria itũrĩte mĩgũnda ĩno gwa kavinda karasa. Ũsu ũkũũtũma mwĩa ethĩĩte we mwene, tondũ kũũ kwĩ ene na kwĩ andũ mekalaa kw'o. Na ũketha wĩ o wa kũũ kwitũ, tondũ vau measya me na andũ moo tũtũaa namo kũũ, na ti Ambeele, na ti Akamba, na ti Amyaũ, mayĩnenga ĩsyĩtwa ya mbaĩ, meenenga ĩsyĩtwa ya andũ ala manewe mĩũnda va. No yu ũkethwa wĩ o ũmwe katĩ ka ala me nguluvunĩ ĩsu na wĩ o vaa, nĩenda ũkũvoya o kwa ndaĩa ũmanye nĩtĩmanie, na takweteele kuma ĩso tũikweteela matukũ 26. Nĩvoya kwa ndaĩa nzeve isu sya mũthemba ũsu isindwe, andũ maitũ maikwenda syĩndũ sya mũthemba ũsu. Vandũ ũrĩ va metha ya maũvoo ya Mwendani nĩ gĩcigo mbunge kya Mbeere.